Olulusasazo lwendaba lusiza ngqo kwaNdonga Ziyadume Auckland Park eGauteng naze ziphambili ngalemva kwemini. Into yenzekile vele ibuhlungu so ngoba amaphoyisa iwo asivikelayo mase kufa abantu asivikelayo so nathi asakhona ukuphepha. Bathe bazalala abakwantsasana eGauteng bekhangela abahanelwa abadubule babulala abantu abaliqela eIvory Park kubusuku bayizolo. Isithethi sephiko lokhetshe uColonel Katlego Mohale unqinile ukuba kubanjwe wasetyhini kunye namadoda amathathu ngezityholo zokophula umthetho olawula uncedo lokuba lijoni kumazwe ngaphandle. The type of facility that is here now, my understanding that will share the areas like your Excelsior, your Hope House area. It's at the center. That's what you can do. But let's really limit this issue of just bringing people inside the country. Usekela mphathiswa wezempilo uGqirha Joe Phaahla uvule iziko lezempilo elibiza izigidi zerandi nelikumgangatho phezulu kwingingqi yaseFreystata. Molweni Mzontsundu singoqala zive indlebe amehlo enu kwindaba zeli loMzantsi Afrika nehlabathi ngokubanzi sesinqangile ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje ngokukhawuleza masigawuleswa rhuqa. Amapolisa phantsa phezulu ekhangela abahanelwa abadubule babulala abantu abaliqela eIvory Park eGauteng kubusuku bayizolo. Amapolisa amabini aphakathi kwamaxhoba adutyulwe abulawa. Lamapolisa besenza umsebenzi wawo eExtension 9 eIvory Park ngethuba ehlaselwa. Ababahanelwa babaleke nemipu yamapolisa kunye nonomyayi ababini. Abahlali bakholelwa ukuba ababahanelwa banento yokwenza nesiganeko sodubulo nemiphefumlo esixhenxe kwakule ngingqi phezolo. Indawo yexhwayelo oziboneleyo uthi ukholelwa ukuba la madoda adubule abulala amapolisa amabini ikwangawo la abulele abantu kule ndawo. Oku kuzana njengoko emva kweyure nje kudutyulwe amapolisa amabini kule lokishi yase-Ivory Park. Amapolisa sabele ikhwelo ebizelwa kule ndawo nalapho kufunyenwe umzimba wendoda idutyulwe entloko. Oziboneleyo utyhola ngokuba kudutyulwe indoda ngamalungu eqela lemigulukudu emva kokuba iye yahlaselo wasetyhini obenqumla kweli tyholo. I heard 3 gunshots. These people were 6. They were fighting like arguing. I don't know what they were talking about, but they were arguing and fighting. They were coming from the scene on Extension 8. They wanted to rob a lady. She threw her phone. She said, "You must kill me." That guy said, "No, we won't kill that lady because she's innocent." That's why I thought maybe they were fighting him. They were friends. These people are the one who robbing everyone every day. People are being killed by them. Abahlali bathi abaziva bekhuselekile. We don't feel safe in the street. There's a lot of crimes. This place is not right for everybody, for child, for old children. Bomakoko is not safe. Oku kuza emva kokuba kudutyulwa amapolisa amabini phambi kwale ndlu. Abanini bendlu bathi abantwana bashiyeke bephazamisekile nanjengoko oluhlaselo lwenzeke bengaphakathi kule ndlu. Ngiphili right ngoba into yenzekile vele ibuhlungu so ngoba amaphoyisa iwo asivikelayo mase kufa abantu asivikelayo so nathi asakhona ukuphepha. Kusenjalo amapolisa alugxeke kabukhalo lihlaselo kwaye abongoza nabanina onolwazi ngesisehlo eze ngaphambili neenkcukacha kungoku nje kutyalwe igqiza labaphandi kuba linqakule abenzi bobubi. Kukhangelwa abahanelwa abathandathu nabaqhweshe eluvalelweni lamapolisa kwisikhululo saseLeidenburg eMpumalanga. Amapolisa afumanise ngoku kuqhwesha kwaba bahanelwa ngethuba iqhuba uqoqo lwangecala emva kwentsimbi yesibini ngenjixukuxa. Ngokwengxelo yamapolisa akhaphele umbhobho ovuzayo wamanzi ngaphandle kwesisele nembobo edongeni kwathi kanti ibhungcile emigulukudu yacela kwabanensende. Kungoku igcwele amathafa abakwantsasana baphansi phezulu bekhangela naphansi kwezicithi uqinisekisa kuba bayinqakula kwakho lemiguvela. The escape from lawful custody
at the Leidenburg police station during the early hours of Saturday, 29 November 2025. The escape was discovered during a routine camp inspection at approximately 2:30 when the officers noticed a leaking water pipe outside one of the cells. Upon further inspection, police found a hole in the wall, and it was established that the basin sink had been removed from the wall, resulting in the structural damage that facilitated the escape. The following suspects are currently at large: Fana Fenyani, Isaac Malupi, Sergio Mendoza, Francisco Vasco Manganya, Franz Malachi, Clayton Frank. Aba bahanelwa babanjelwe iziganeko ezahlukeneyo zobundlobongela obunobuzaza, kuquka ukubulala, ukudlwengula, ukuphatha ombayimbayi abangenazilayisenisi phakathi kwezinye, baquka abemi baseMozambique ababini. Abahlali base-Lower Crossroads kwi-Cape Flats bamemelela ungenelelo olukhawulezayo ukuqubisana nolwaphulo-mthetho oluqatseleyo kule ngingqi. Bakutsho oku phambi kwengxoxo ezicwangciswe ngumbutho ongenanto yakwenza norhulumento i-Project Vote SA, kwaye le ngxoxo ilandela ukukutshwa kweenkcukacha zekota yesibini zolwaphulo-mthetho olwenyuke ngomyinge ka-9.1% kwiziganeko zokubulala eNtshona Koloni. Ingingqi yombetho lolwaphulo-mthetho isikolo samapolisa ePhilippi East sesinye kwezilishumi eziphambili kwiziganeko zokubulala kulo lonke eli. Ikwayile ngingqi apho kutshanje kuxhaphake iziganeko zokubulawa kwesininzi sabantu ngaxeshanye. Abahlali bamemelela ukongezwa kwabezokhuselo kunye nokusungulwa kweenkqubo zomlisela nomthinjana ophethe ungamaxhoba olwaphulo-mthetho. There are a lot of problems here in Crossroads and other areas as well. Iinkcukacha manani zolwaphulo-mthetho ezidizwe ngobambe njengomphathiswa wamapolisa uNjengolwazi Feroz Kachalia zibonisa ukuba izikhulo zamapolisa ezili-11 kwezili-15 eziphambili ngeziganeko zokubulala ziseKapa. Imimandla kaFayayo kuseMfuleni, eNyanga, eGugulethu, eMitchells Plain naseBishop Levis. The change we want is to play sports here in Lower Crossroads so that we can move away from the crime and bad things. We want to see the people committing crime to be arrested and the others to go to jail. I-Project Vote SA ithi kufuneka isicwangciso esithe gabalala ukusiphula nengcambu lwaphulo-mthetho ze kuqiniswe intsebenziswano phakathi kwamapolisa noluntu. We would like, as Project Vote, to make a call to the Minister of Police and the police as a whole to say, bring more resources to an area like Philippi. Stop saying we're going to bring in Operation Fiela 1, Operation Fiela 2, we'll bring in commissions. Commissions don't work. These operations seemingly don't work. Hlaleni bayangqina ukuba kufuneka inzame zokungenelela kuthintelwe ulutsha ekusebenziseni iziyobisi nasekuzibandakanyeni kulwaphulo-mthetho. Iphiko lokhetshe libambe abarhanelwa abane baseMzantsi Afrika kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo ngenxa yokurhanelwa ngokutsala abantu ukuba bayokulwa emfazweni yaseRussia ne-Ukraine. Oku kuza emva kwengxelo zokuba uDuduzile Zuma Sambudla usenokuba unxulumene nezityholo zokulukuhla amadoda aseMzantsi Afrika ali-17 nazifumene evalelekile e-Ukraine. Amadoda amathathu kunye nowasetyhini omnye kulindeleke ukuba bavele kwinkundla kamantyi yaseKempton Park ngoMvulo, bejongene nezityholo zokwaphula umthetho ukuba lijoni kumazwe angaphandle. Ukubanjwa kwabo kuvele emva kwengcebiso yamapolisa kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo, emva kokuba bekrokrelwe bezama ukushiya ilizwe besiya eRussia. Individuals were intercepted by the members of OR Tambo International Airport of the South African Police Service, who in turn enlisted the assistance of the crimes against the state members of the Hawks, wherein these individuals were intercepted as they attempted to board an aircraft going to Russia via the United Arab Emirates. Umogale uthi uphando lwabo kungekudala luza kubonisa ukuba lo wasetyhini nobonakala ukuba ukhokele aba barhanelwa usebenzisana nabani na.
She facilitated the recruitment between the individuals as well as whoever she is conducting, she is in contact with in Russia, but the intricacies and the details will be revealed as the investigation unfolds. Kwabonisa ukwanda kokulukuhlwa kwabemi beli ngenxa yokunqongophala kwemisebenzi. Kwakule nyanga kusaphandwa ngamadoda ali-17 athathwe ukuya kusebenza e-Ukraine. Kwaye uDuduzile Zuma Sambudla kuyakrokreleka ukuba unxulumene nokukhohlisa la madoda, kodwa uphando alukagqitywa. That at this stage, no arrests have been made in relation to the 17 South Africans who are reportedly trapped in the Ukraine-Russian conflict. Uphando malunga nalamatyala mabini lusaqhuba, obebhala kweendaba ze-SABC nguAndiswa Madlebe. Kwalapha ezindabeni, umbutho wabahlali ozimeleyo Independent South African National Civic Organisation ubambe inkomfa yonyulo ngelixa ububhiyozela unyaka wesihlanu wasungulwa eMthatha eMpuma Koloni. Ngoku masithume umntwana evenkileni. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukuzifumana ezindaba ku-SABC Plus naku-SABC leHigh, ukanti kuphela nje kwazo ungazifumana kwinqaku lika-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Kwinqaku lethu eliphambili sithe amapolisa phantsi phezulu ekhangela abarhanelwa ababini abadubule babulala abantu abaliqela e-Ivory Park eRhawutini kubusuku bayizolo. Amapolisa amabini phakathi kwamaxhoba adutyulwe abulawa. La mapolisa besenza umsebenzi wawo e-Extension 9 e-Ivory Park ngethuba ehlaselwa. Aba barhanelwa babaleke nemipu yamapolisa kunye nonomyayi ababini. Umbutho we-ANC KwaZulu-Natal uthi awuzukusixhasa isindululo sokungamthembi oyinkulu-baphathiswa KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli, ukanti kulindeleke ukuba iPalamente yaKwaZulu-Natal ixoxe ngesindululo siziswe ngumbutho omkhonto wesizwe kwinyanga ezayo. I-ANC KwaZulu-Natal ithi uhulumeni wobumbano esifundazweni unozinzo. Isithunywa ezingaphezulu kwama300 ebesihlangene lapha ukubhunga kabanzi ngemigomo yeqembu. Lokhu kuza nje iqembu umkhonto wesizwe lifake isiphakamiso sokungabethembi ubuholi bukaNdonankulu uNtuli. Inkulumo mpikiswano yalesiphakamiso kulindeleke ukuba isingathwe ngenyanga ezayo. I-ANC imile ukuthi izathu ezenza ukuthi sibe yingxenye yokuba ulohulumeni uma wakhiwa kwakubhekelela abantu nezidingo zabantu, kwakukwakha kuba kube nozinzo KwaZulu-Natal, kwakuqinisekisa ukuthi inhlaka zikahulumeni zikwazi ukusebenza ngendlela efanelekile. Leyo mbono i-ANC yayinayo ayikakajiki namhlanje. Ngasekuqaleni kwalonyaka, isigungu esiphezulu se-ANC saqoka ubuholi besikhashana kulesifundazwe. Kulesifundazwe ke i-ANC ayikakahlalisi ngisho ingqungquthela eyodwa yesifunda nokuyinto esiyenzekile kwezinye isifundazwe. Sasishilo siqala sinikezwa lo msebenzi. Kulo msebenzi siyazi ukuthi umsebenzi ongenza kuba lula. Kodwa kwa umsebenzi esasho ukuthi sizimisele ukuba siyenze. Sabeka ke izigaba ezintathu esithi sikhona. Isigaba sokuqala nesesibili sesizenzile sayiphothula zonke. Sesingeneke manje esigabeni sesithathu nesigaba sokugcina. Kuyisona esikhulu somsebenzi wethu njengobuholi besikhashana bakwaZulu-Natal. I-ANC ithi ingqungquthela yokhetho ubuholi esifundazweni ingase ibanjwe ngasekuqaleni konyaka ozayo. Kusenjalo isigungu esiphezulu sobuholi asikacacisi ke ngeke kusasa lobuholi besikhashana beqembu njengoba buphelelwa isikhathi sabo kulempela sonto. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Umbutho woluntu ozimeleyo iSANCO ubambe inkomfa yawo yolonyulo ngelixa ukwabhiyozela iminyaka emihlanu wasekwayo eMthatha eMpuma Koloni namhlanje. Lo mbutho waqhawuka kwiSANTACO kwaye wasekwa ngonyaka ka-2020.
ISANCO wasekwa emva kokuba inkokheli yeli qela inoloyiko lokuba umbutho wabahlali ISANCO awubananzanga abahlelelekileyo. UDr Zukile Luyenge wayenoluvo lokuba kungenelela kakhulu ipolitiki kwimicimbi yeli qela. Uthi ufuna iqela libeka imfuno zoluntu phambili. It is real that ukuba umbutho wabahlali uqhogene nombutho ingakumbi ophetheyo iba ingxaki ngoba awukwazi ukunyola isandla esikondlayo. Eli qela liqinisekile ukuba lizokwenza ezibukwayo kunyulo lomasipala kunyaka ozayo. We are more than ready for 2026. As you can see that now we are represented in this conference by the majority of provinces. Only 2 provinces that are joining us virtually. Amalungu ISANCO athi afuna ukubona utshintsho kwiindawo ahlala kuzo. Ezona nto ezibalulekile apha embuthweni kukujongana nenkedama, amakhaya ahluphekileyo. Nangona uMr Luyenge besekezamile ukuncedana nabantu abahluphekile, kodwa ke singathi angenza ngaphezulu kokuba enzile. Inkokheli ze-ISANCO zithembise amalungu azo ngelithi emva konyulo lorhulumente basemakhaya kunyaka ozayo siza kuqinisekisa indlela ephucukileyo yokuhanjiswa kweenkonzo eluntwini. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Ukanti ke kwezobuchwephesha namhlanje sinika ingqwalasela kusuku lokuthenga abantu abaninzi abangalaziyo ekuthiwa yiCyber Monday iza emva kweBlack Friday kodwa ihlala inezaphulelo ezinkulu ingakumbi kwizixhobo zobuxhakaxhaka bale mihla. Umbuzo kukuba kutheni ingadumanga, ingaba izisulu zayo zinyani kwaye ungenza njani ukuze wonke ngokukhuselekileyo. Njengesiqhelo ke sikhwebe intatheli yethu Sandile Hlangani. Sandile, mandikubulise ndibulele ngexesha lakho mansosa ndiziphosa intambo ungene nzulu kulomba. Enkosi kakhulu Lisa, ayona ndibangela okokuba iCyber Monday abantu bangayazi okanye ingadumi ngamaxabiso edatha. Uzawukhumbula ukuthi amaxabiso edatha axhomile, so abantu abaninzi abakwazi ke ukuyithenga ukwenzela okokuba bazokwazi uthenga. Into ebangela uba unide idatha okanye iWi-Fi phaa ekhaya kukuba yonke into eyenzekayo kwiCyber Monday yenzeka online. I-Black Friday yona le iqalayo ke ize ngenxa yalaa nto kuthiwa yi-Thanksgiving kwela lizwe lase-South Africa. Iivenkile ezininzi zabona ukuthi izinga labantu abathengayo around i-Thanksgiving linyukile okanye liyanyuka, hence baye bazana le nto kuthiwa i-Black Friday. So i-Black Friday inikeza abantu ithuba lokokuba mabahambe baye evenkileni bayothenga nayiphi na into abafuna ukuyithenga. Umahluko phakathi kwazo zombini kukuba iCyber Monday zonke ezazisulu zingakhange zihambe okanye zithengwe during i-Black Friday bazithatha bazise ku-Cyber Monday apho bathi khona i-100%. Uzawukhumbula ke ukuthi ke into edibene nezisulu iba nabo nobungozi. Yile nto sibalumkisa abantu ukuthi xa ushopisha kule Cyber Monday online, kule nto sitshoyo sithi ke strictly i-online, kufuneka uqaphele ezi zinto sihlala sithetha ngazo sisithi zi-cyber criminals, okanye ke uzikhusele kangangokuba ukwazi kuba usebenzisa ikhadi lakho. Iivenkile ezininzi ke ziyamislida ubukhulu becala. Into eziyenzayo towards i-Black Friday okanye i-Cyber Monday, into abayenzayo ii-prices zabo bayazinyusa zihambe ziye phezulu. Xa kusondele i-Cyber Monday okanye i-Black Friday bazithobe i-price. So yenze research ujonge ukuthi linyani nayo la xabiso libonileyo. Ngenxa yexesha Lisa, mabaye ku-TikTok kaSandile Hlangani, kulapho le ncoko ye-Black Friday ne-cyber security okanye i-Cyber Monday iqhubeka khona. Enkosi kakhulu Sandile, sibulele ngexesha lakho. Ukanti ke nto zakuthi senze impazamo umbutho we-ISANCO uqhawuke kumbutho we-SANCO hayi iSANTACO. Nxento zakuthi sinikhumbuze ke ukuba indaba zankomso ziza ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.